Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Bike kevek kepachat parpik pen ajok ahir ingtang rak pen kachetong. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Vophong Teron arong along tovar aduk kekek along ahir ingtang rak pen bike lapen moped kachetong. Birta kerip dunlong ateng ke arni kangsam porphai 4 apor malomsi kachetong. Lapen bike kevek abang kepaprap parpik pen ajoksi halapu moped kevek abang inut sarbura aphan ahir ingtang rak pen patongphitlo pusi birta rip dunlong. Lapen kachingkoivek atum amen lake Rajesh Teron lapen Jackson Teron, alanglitum lake Chukela asor, lapen Ezekiel Rongpi lake Harlongvuti asor pusi pangthek dunlong. Lapen kachingkoi ahir ingtang rak ajok Rajesh Teron abangke akengphu aripi chonphun anpinlo. Lapen banghini atum inut abangke akengphu along lapen aphu along setame amek chetanlo. Lapen inut abangke la-an elang pusi birta rip dunlong. Lapen Chukela thana police atum tongsekot pen adim aklong along an pale dunsi police atum chepari deng ponlonglo. Lapen tongsekot pen Rajesh Teron aphan Dimapur Hospital along ansi selang ponlo. Lapen banghini atum aphan Nilip Block Hospital along ansi selang ponbomlang pusi non amat birta rip dunlong. Nilip Chukela pen Arwan Teron report, Karbi Anglong News Channel. Dathora Dipluso arat atum pen Medical Sub Center ahem kekim nangpatangpivek tha pusi non kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding atum aphan kachiningripon. Lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dathora Lotikrong Thom along non kedobom BJP asorkar atum pen sekelang asai hem mate hospital ahem kedamtang Paipai niphai 7 ningkan 2023 aningkan pen kimpi ponlo. Lapen halaso ahut MLA Dr. Numal Momin lapen Medical EM Surjya Rongphar lapen dak Duarbagori local MAC mate Education EM Richard Tokbi atum anta halaso ahut nangchetongdunsi MLA Dr. Numal Momin arideng pensi long-e setame ingpupon lapen e tekanglo. Lapen MLA Dr. Numal Momin akehai kaningje tekang ke chiklo jonthom pen patangji pusi ningje tekanglo. Lapen Dathora Dipluso arat atum penta aning arong pikpiklo. Seta non isi ning duk abang ke non kopi koson pen lone ningkan isi plengdet aphi ta ahem abang patang ponpedetlo. Lasi non prapjin pen sekelang asai hem abang nangpatangpivek tha pusi Dathora Dipluso arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon man kedo CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Medical EM Surjya Rongphar lapen dak Duarbagori local MAC mate Education EM Richard Tokbi lapen labangso hospital ahem kekim pivek akehai MLA Dr. Numal Momin atum aphan prapjin pen nangkekim nangpatangpivek tha pusi hadak arat atum pen ning dukpik pen chiningripon. To tangte hadak arat atum pen kachiningri alamthe le angton pen arjupon ik sinang. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Nangpatangpo pusi alam chak dolo labang, lasi nelitum ke ningchethelo patangpo pusi. Te nangtum ahin pen ladak Karbi Anglong kechari atum aphan, ladak Medical EM pen danglok, lapen anparta me CEM, lapen anparta me EM, ladak local methang amat Richard Tokbi akai atum aphan pilo nangtum ahin pen pupon kangtung. Alangtum aphan akero pilo athe kedamtang la-an sitame alangtum nangklemlo lapen non ako nangpatangvekji pusi nelitum ningchethelo labang ke. Patangpo, labangso Medical Sub Center abang ke longpo, mane patang pamepo pusi ningthelo. Choro lo, lasi alangtum ning theklonglo, ning theklong mesi dolo, lasi alangtum aphan ning theklong ateng pen ning pathe ver asonte mesenji lapen non pu hini aphan ta neli arjuponji. Nanglitum ahin pen tame, so-arlo ahin pen tame nanglitum labangso ahem nangkekim kerang kram aputhak mane tangte terek asonsi thekponlonglo. Halabangso ardi mate, halabangso school kechi kekim kecheng journey, MLA akehai kan neli tekang chiklon thom pulo, tame pini arni ningkan isi tangte ta aputhak nangtum ahin pen pilo pupo ni. Ajat pen sitame nangpatai nangpo pulo netum ke. Aling pen sitame. Aling pen sita patang ponvek nangpo netum ke. Mane tangpo pusi ko-an ning chethe ponlo. Laso hospital abang ke netum ke ning karong ta dolo sitame non abang ke nangpatang detlo lasi. Pi apot ma pu ajatlo netum kethe dingthon ta isi. Ante, nanglitum ladak tebok tere isi kelang ahem lapuson atum? Avelo, ave si la nanglelo pusi ning chethe pon ko-an nelo. Nanglitum ahin la, nanglitum nangjon nangli ahin pen tame la, ladak Karbi Anglong non kecharibom CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai lapen anparta me Medical EM Surjya Rongphar lapen anparta me ladak local MAC mate EM, Education EM Richard Tokbi akehai, nanglitum ahin pen pilo labangso hem, nangpatang, prapjin pen nangpatang pivek nangji pu tong nelitum hem pu ponji ma? Kelanglo nelitum ke prapjin nangpatang pivek nangpo pulo, ajat pen sitame. Nangli men thangta? Neli men Kave Hansepi. Chorolo lasi arju ponlonglo ladak Dipluso datha arat atum tame kopi kopuson, akar-i ma, se kelang ahem do ma ave ma atum klardak pen thanlo. Lasi non abang ke neli anut kaprek aphan karju ponji aphan neli, bar-ikpo lapen dam-ikpo. Aphan nangkarju kangtung abang lalo labangso hospital pini arni dinglo kekim pon. Nangputa mane, tangte asonsi thek ponlonglo. MLA akehai kaningje tekang ke chiklo jon thom pen patangte chiklo ta nangputa tangte aputhak nanglitum ahin pen pilo pen. Nelitum laso hospital la dhora Mohidar Gaon pu hedei. Lake nonhet pen kali hospital lo seta non choningri dun pen. Richard Tokbi EM akehai, lapen Momin, Doctor Momin akehai, latum nangkimlo. Seta nelitum ke dak foundation kari arni pen seta me atum chiklo thom patangji pusi Doctor Momin akehai ningje. Lake nelitum rong alongsi dak arni si ningje dak lahe. Sitame nangkimlo ning arongpiklo dak dhora Dipluso arat atum. Sita non apor abang ke kopi koson lo a condition lo ne amat non abang ke ningkan sita kepleng thupo. Keparpo. Sita non abang ke laso hem abang ke arot angchin iche chat chat ta tanong te kave thu-etji nangnaklo. Lasi laso hem abang ke neli choningri kangtung abang ke number one abang ke neli ke neli sir lo Richard Tokbi akehai, alangli local MAC, alangliphan neli choningri ave laso hospital nangkim pitu pulo, lako Doctor Momin akehai si alangli bor-ilo klemlo, lake ning thepiklo Diplu Dadhora asor he. Neli chini ke itum keso chelang dukpik mati di. Lasi nangtum arjulo media atum mesen alam si nangtum laso apot nangkarju thek apot lapen nangpachethang pipo pu abang ning chethepik. Lasi lahai nangpachethang pira mane hen Doctor Tuliram Ronghang, Surjya Medical EM Surjya Rongphar akehai lahai atum Dadhora Mohidar Gaon Hospital laso apot nangpatangpi asonte nelitum Dadhora Dipluso arat ke, se chelang avarsai ke joike joivan pu pusi nelitum ning chethepik. Seta non ke ning chethe kali ahem bai kangramlo a compound ta nangtum theklonglo. Dei, nonke kangram loklo. Ningkan isi pleng-etlo sitame laso apot tangte dak ajoine si nelitum ta ning duklo nonke. Ahok than tai. Dei. Lahelo nelitum ke ahok alam nangthanlo nelitum abang ke ning charongpik apotsi seta nonke ingnek dakdak cholongledet pu ajat he. Lasonlo. Pupe te nelitum ke neli ning thepik apotlo ako nangpatang nangpo pusi EM akehai Tokbi sangho, nelitum, Duarbagori EM lo alang ke local MAC lo Richard Tokbi akehai. Lapen medical EM Richard, Surjya Rongphar akehai. Lapen Doctor Tuliram Ronghang, lapen MLA local, Doctor Momin akehai, latum laso akam abang puthot nangklempi asonte pusi nelitum Dadhora Dipluso arat ke choningrilo. Nelitum ke thekthe. Nangpatang pivek. Oh, nangpatang pivek nangpo pusi choningrilo. La avelo nelitum ke nangpachinidun ke Dadhora Dipluso arat ke. Neli men thai sa? Neli men Ronjit Terang. Ladak, arong ma ke ho? Sarsing Terang arong. Sarsing Terang. Hello. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.